رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Tengiring beriuk-riuk syukur ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan ucapan Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Tengiring beriuk-riuk berselawat salam ojok Nabi pelungguh tiang, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dengan ucapan Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Bapak Ibu jamaah Majelis An-Nur yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, selaku pegawean-pegawean solah saq pelungguh tiang gaweq dalem idup leq dunie niki, maupun selapuq pegawean-pegawean lengi atau pegawean-pegawean saq ndeq solah saq pelungguh tiang jaoqan atau hindari dalem idup saq bilang jelo niki, teusaheang, ya. Teusaheang adin sopoq jari tekad, jari niat, jari tujuan pelungguh tiang niki, bahwa saq gaweq tepesuruq-pesuruq Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq jaoqan tepebalaq-pebalaq Allah Subhanahu wa Ta'ala, nah, nike jari langan, nike jari jalan pelungguh tiang yaq nunas adeq saq teberiakang isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq teberiakang isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala nike, lamun bahase Arab ie tekene rahmat. Jari, napi pun saq pelungguh tiang gaweq dalem idup saq bilang jelo niki, baik niki saq pelungguh tiang saq amalan istighfar, zikrullah maupun selawat Nabi, baik niki leq dalem pelungguh tiang saq gaweq kewajiban saq sembahyang lime waktu dalem sejelo sekelem, maupun besedekah. Tujuan pelungguh tiang niki bahwa amal-amal atau pegawean-pegawean solah saq pelungguh tiang gaweq niki, niki jari jalan pelungguh tiang adeq saq mebae periak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sengaq base Nabi sallallahu alaihi wasallam, ndeq naraq sopoq pun manusie nike yaq tame surge siq sebab amal, siq gare-gare saq baju beramal, baju beribadat, ndeq naraq. Termasuk Nabi sallallahu alaihi wasallam sendiri. Selapuq eraq umat Islam nike tame surge siq sebab periak Allah Subhanahu wa Ta'ala, isiq sebab rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jari segale macem, segale bentuk pegawean-pegawean solah saq pelungguh tiang gaweq leq atas dunie niki, niki adalah jari langan pelungguh tiang niki adeq saq mauq rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, bu rahmat nike sampun kumpulan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala leq sopoq makhluk saq paling mulie ciptaan Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaitu kekasih pelungguh tiang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sengaq beliau nike telahiran ojok dunie niki, teutus ojok dunie niki, ie jari rahmat bagi selapuq gumi alam niki. Sengaq maraq nike lah manik Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Ndeq kapaq yaq hadiran ojok dunie ni Muhammad, manik Allah Subhanahu wa Ta'ala, melainkan yaq menjadi rahmat leq dunie niki. Nah, kemudian tujuan pelungguh tiang leq dalem segaweq segale bentuk pegawean-pegawean solah nike adalah yaq ketuntut rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jari kunci atau rahasie lamun temele jelap mauq rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndaq bae yaq jaoq ate, angen, pikiran, perasaan pelungguh tiang niki langan gudang isiq rahmat nike. Sai gudang rahmat nike? Ndeq naraq lain Nabi pelungguh tiang, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, nikilah sebab mbuq nileq majelis niki pelungguh tiang amalan selawat Nabi. Nah, niki jari langan pelungguh tiang yaq jemput rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq sampun kumpulan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala leq kekasih Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, niki dalil sampun jelas leq dalem Al-Qur'anul Karim. "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi." Tentu-tentu Allah Subhanahu wa Ta'ala kance selapuq malaekat berselawat ojok Nabi pelungguh tiang, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makne selawat Allah ojok Nabi nike adalah rahmat. Artin rahmat atau periakan Allah Subhanahu wa Ta'ala niki sampun tolen isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala ojok kekasih Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. "Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima." Wahai panjak saq beriman, saq nyedu percaye ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, lamun pade mele mauq periak Aku, atau lamun pade mele teperiakan isiq Aku, bait periakne ojok kekasih Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam melalui bacaan selawat salam ojok beliau. Nah, nikilah, Bu, leq majelis An-Nur niki, pelungguh tiang niki amalan selawat salam ojok Nabi pelungguh tiang, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dalam rangke niki adalah jalan atau langan pelungguh tiang yaq jemput periak Allah Subhanahu wa Ta'ala nike. Napi jaq kenen rahmat atau periak nike? Maraq niki adeq saq jelas paham, nggih. Maraq misal jari tetukang. Betul, begaji harian. Gaji saq sejelo nike adalah 100.000 misal niki jari tukang. Tetep selalu nukangang niki begaji 100.000 sejelo. Nah, laguq karena siq solah hubungan kance bos saq araq kepegawean nike, tibe-tibe tebelian lah montor isiq bos nike, laguq gaji saq 100 sejelo nike ndeq napaq tepotong. Tetep tebeng gaji harian nike saq 100, laguq tebelian montor. Nah, saq tebelian montor nike semate-mate ie periak bos saq taoq kepegawean nike leq pelungguh tiang saq begawean. Nah, periak nike lah ie teparan aran rahmat lamun base Arab. Ndeq napaq dateng karena amal pelungguh tiang niki. Nah, nikilah saq perlu pelungguh tiang, yaq terus-menerus yaq jemput leq majelis An-Nur niki. Tejemput rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala melalui bacaan selawat salam ojok Nabi pelungguh tiang, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, kemudian ie kembe eleq majelis An-Nur niki pelungguh titiang amalan zikir la ilaha illallah niki pun jari jalan, jari langan pelungguh titiang niki yaq jemput periakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, adeq saq pade teperiakan bae siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nabi pelungguh titiang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lamun tiang pete nilai kitab Dalailul Khairat, satak sekeq kelueq aran beliau nike. Salah sopoq aran beliau adalah zikrullah. Nah, jari saq sebut kalimah la ilaha illallah, saq zikir inget Allah Subhanahu wa Ta'ala niki adalah jari bentuk pelungguh titiang berkasih sayang ojok Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sengaq salah sopoq namen beliau adalah zikrullah, berzikir kepada Allah. Nah, zikir niki pun jari jalan pelungguh titiang yaq jemput rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adeq saq beriuk-beriuk bae pade teperiakang isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sengaq sampun tiang sampeang baruq bahwa ndeq naraq sopoq pun manusie eraq to akhirat yaq tame surge siq sebab amal, melainkan manusie umat Islam nike yaq tame surge semate-mate ie teperiakang isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ie kembe buat teperiakang isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, sengaq pecutekun tegaweq pesuruq jaoqan pembalaq maraq nike, sehingge teperiakanglah pelungguh titiang niki isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndeq uwaq yaq merase berat, ndeq uwaq yaq merase gedaq, yaq merase ebok. Saq yaq gaweq pesuruq-pesuruq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, sehingge periaklah Allah Subhanahu wa Ta'ala niki ojok pelungguh titiang niki. Nah, buq sebab periak nikelah saq yaq jari tamaq pelungguh titiang ojok surge. Nah, periak nikelah saq yaq jari jaoqan pelungguh titiang langan siksaan api nerake. Nah, ie buat mele terus-menerus nunas ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, adin saq tekican bae ketetepan angen. Adin tekican angen saq tetep isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaq mele gaweq pesuruq-pesuruq jaoqan pembalaq-pembalaq dalem rangke saq jari harepan pelungguh titiang niki adin jari bae panjak saq tedemenan, saq teperiakang isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Contoh mangkin maraq misal bedoe anak telu, nggih. Nah, niki telu pelungguh titiang perhatian. Bedoe anak telu mame doang. Kemudian anak saq paling beleq, setiap tebedait, "Oh, amaq, inaq, beliang ke montor," misal unin anak saq paling beleq. Setiap bedait mele tebeliang montor. Amaq, inaq, beliang ke montor. Nah, kemudian anak saq kedue, setiap tebedait, "Inaq, amaq, piaqang ke bale," ni. Piran pun tebedait, selalu belakoq mele tepiaqang bale, nah, niki saq kedue. Nah, kemudian saq ketelu anak niki piran pun tebedait, enggaq-enggaq kemele. Nah, kemudian anak saq ketelu, nggih. Piran pun tebedait, enggaq-enggaq kemele. "Oh, inaq, oh, amaq, enggaq yaq kendeng aku eleq side, yaq kendeng maap, yaq kendeng rede." Eleq antare anak saq telu baruq, saq paling beleq, tetep mele belakoq mele tebeliang montor. Nah, saq nomor due tetep belakoq mele tepiaqang bale. Nah, saq nomor telu enggaq-enggaq mele. Yaq kendeng maap, yaq kendeng rede, inaq, amaq. Nah, kire-kire mbe yaq paling kangen eleq antare anak saq telu nike? Tentu saq yaq paling kangen saq enggaq-enggaq mele yaq kendeng rede dait maap. Nah, nikilah tujuan pelungguh titiang eleq majelis An-Nur niki buat amalan istighfar. Astagfirullahalazim, astagfirullahalazim. Niki tujuan. Adin ie jari kemeleq ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, adeq saq temaafang, adeq saq teredai, adeq saq tecunah kangen. Nah, nikilah sebabne eleq majelis An-Nur niki, pelungguh titiang amalan istighfar, pelungguh titiang amalan zikir, pelungguh titiang amalan selawat Nabi, Selapuq niki adalah jari jalan, jari langan pelungguh tetiang yaq jemput periakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adeq saq teperiakan bae isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Timaq meliaran tande berselawat salam ojok Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndeq napaq untuk Nabi selawat pelungguh tetiang niki. Ndeq naraq kenen selawat selapuq manusie sebawaq langit niki ketimbang selawat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sengaq, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi." Ndeq luaq mentelah berselawat Allah Ta'ala ojok Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi kenen selawat pelungguh tetiang ojok Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semate-mate nike maraq ibarat nyenter iliq kesene. Misal araq kesene tejulun atau meke atau kace, buq tenyenter kan tulak cahaye senter nike ojok pelungguh tetiang saq nyenter. Nah, jari rue doang pelungguh tetiang berselawat ojok Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, laguq hakikat selawat nike adalah untuk pelungguh tetiang saq berselawat niki. Niki jari umaq, jari bagian pelungguh tetiang niki. Nah, dengan jalan nikelah pelungguh tetiang niki yaq mauq periakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, lamun uwaq teperiakan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, buq Allah Subhanahu wa Ta'ala sendiri yaq jari atur, yaq jari tuntun idup saq bilang-bilang. Tepiaq aman iliq dalem saq besenine besemame. Tepiaq aman kance menantu, tekance ipar, tekance keluarge. Ndeq naraq lain saq yaq jari piaq aman nike, melainkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Huwallazi anzalas sakinata fi qulubil mu'minin." Hanya Allah Subhanahu wa Ta'ala saq turunang rase aman ojok ate angen panjak-panjak saq beriman. Nah, laguq bukti ni keturunan ketenangan, keamanan ojok ate niki, napi bile pelungguh tetiang niki teperiakan, terahmati isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingge selapuq pegawean-pegawean solah saq pelungguh tetiang gaweq dalem idup iliq dunie niki, niki adalah jari langan, jari jalan pelungguh tetiang niki untuk menggapai rahmat atau periakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mawinan nike sampunan bae yaq males, yaq ebo, yaq genah. Nadiq kenen selapuq manusie sedasan sebeleq niki yaq periakang pelungguh tetiang. Laguq Allah saq sekeq niki yaq gedekang pelungguh tetiang, tetep yaq tegade tekubur, yaq tesiksaq ke nerake. Operan erian manusie sebawaq langit niki yaq meriq, yaq gedek, yaq ndeq demen leq pelungguh tetiang. Laguq Allah Subhanahu wa Ta'ala saq sekeq niki demen bekangen periak leq pelungguh tetiang, pasti leq kubur yaq temu kebon syurge, leq akhirat yaq tetame ojok syurge. Laguq insyaallah, lamun wah Allah Ta'ala periakang pelungguh tetiang niki, tentu warga masyarakat, senine, semame, anak, menantu, ipar, semeton, yaq tepiaq demen isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sekire yaq ndeq tepiaq demen pelungguh tetiang, yaq tekican ate angen saq sabar. Tao yaq terimaq, sengaq anggep nike adalah ujian langan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jari sekedar niki muzakarah leq malem saq mangkin niki, kurang lebih tiang tunas ampure sedalem-dalem. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi.